Kia mahuta ake te whetū o Hakiharatua i te ata pō ki te rāwhiti, koinei te tohu o te marama ngahuru mā rua o te tau Māori. Ka ōrua atu tēnei marama ki ngā marama ā-maru o Mei me Hune, e tohu ana i te tīmatanga o te takurua. Ko ētahi atu ingoa o Hakiharatua Ko Uruwhenua, ko Te Mātahi, ko Te Mātahi o te Tau, ko Kāhui Ruamahu, ko Tapataparere, ko Takurua Hūpē Nui, me Tūmatahaea. Heoi, ko te ingoa e rangona nuitia ana mō tēnei marama, ko Haratua. Ko Haratua te tīmatanga o te takurua. Kua hoki ngā manu heke ki te raki, kua waiho ngā māra kia takoto noa, kua mutu haere ngā mahi a te tangata. Ko tētahi kōrero mō te marama o Haratua ko tēnei nā. Kua uru ngā kai ki te rua, Kua mutu ngā mahi a te tangata. E whakaatu ana te wāhanga tuatahi o te kōrero nei i te kī o ngā rua, o ngā pātaka i ngā kai kua hauhaketia. Kua kai te tangata i tāna i rokiroki ai. Ko te wāhanga tuarua o te kōrero e tohu ana i te noho noa a te tangata i tēnei wā o te tau. Kua ohutia te rumaki, te naki me te hauhake i ngā kai o ngā māra, kua mutu te mahi manu, te mahi ika, kua rokirokihia ngā kai mō te wā o te korekore. Kua wātea te tangata ki te tahuri ki mahi kē. E ai ki te Māori, tokorua ngā wāhine a Tamanuiterā, ko Hineraumati me Hinetakurua. I tēnei wā, kua mahue a Tamanuiterā rāua ko Hineraumati, kua rere whakatemoana a Tamanuiterā ki tana hoa o te makariri, ki a Hinetakurua. Ko tā Hineraumati, he hoki me ana tamariki ki te poho o Papatūānuku, waiho ana te whenua ki ngā āhuatanga o te takurua. Ko te reo te take.